Wel, Ian, Cei Connah y gem yna I fi. Mae'n anodd ar hyn o bryd, wrth gwrs, newydd oddi ar y cae. Oedd hi'n gem llawn cymeriad gyda ni. So, oedd mynd I 2-1 I lawr o'n gap Cei Connah yn corfforol cry. Ac o rhaid I ni edrych yn ddefn yn hynna'n heddiw I gyro'r gem a ddar ni'n gwneud hynny. A ti'n efo 7 munud I fynd ydych chi dal ar ei hôl I, ond y ffordd nath y dîm di eto torchi llewis, ti'n gwybod pwy sgynnoch di'n ystafell newid nad oes? Oes, un peth dwi ddim yn cwestiynu ydy cymeriad y chwaraewyr. A tywed ar ôl cael yr ail gol oedd y momentum efo ni, felly oedden ni'n disgwyl curo'r gem os dim yn y 90 munud yn ychwanegol lle yn y diwedd, ond Mark Jones mynd trwad a mae'n sgorio. Mae'n heiddi hynna, mae'n di weithio'n galad trwy tymor a mae'n heiddi gol. Oedd ar un eiliad yn mynd trwy dy bendi, 7 munud I fynd, a sut da ni'n mynd I gael y gol, meddwl da ni'n ôl i'r gem? Wrth gwrs, ti wastad yn meddwl fel adwt wrth rheolwr. O'r munud cyntaf i'r 90 munud, nath ni newid o. Un waith dim di Diamond yn canol a droi Jeff Kelly fyny fo Mark. Ond doedd am amdan tactega neu dim byd heddiw, oedd amdan calon, a ddari ni ddangos calon digon hynny. O, da iawn. A wan edrych ymlaen am Drenewydd, 90 munud o Europa. Ia, da ni wedi gwneud dim byd. Dyna ddyn negas dwytha nes i'r drogion yn y stafell newid. Da ni wedi curo gem, adra, gret, ond da ni wedi gwneud dim byd. Felly mae'n gem bwysig wrth os nesaf. Oce, bob lwc I chdi. Da iawn hynny, wed. Da iawn.